मालेम असिदा अपिकपदगी अपिकपा मिटना उबा ngamdaba thawai panba jiba singdagi chauraba samudra gi irondungda magun laina hingliba malem gi khwaidigi chawba sani hainariba blue whale sing prakriti gi langlak kaya amana amattu oina chetna punsilli tongan tongan ba jiba sing makhoi masel gi marakta lainariba mari asi khakta natana makhoina lairiba akoiba dugasu asetpa mari amasu thamlibani makhoina taibangda khongdarakpa mikuptudagi aroiba yahip tandriba phawba makhoina lairiba akoibagi phibam aduga susinnanaba jiba singna makhoigi mong matawda ahongma kaya ama purakli jiba singa sinasu makhoigi khudong chaba yenglaga makhoina lairiba akoiba adugi phibamdasu adumak ahongma purei khudam oina North America gi turel singda phangba yumda loiba hawdong mutang chawba bibar hariba samakhal asigi thawong asisu angakpa amani apikpa jiba sina pak chawrba amasung sapu kallaba North America gi turel kaya amagi shelbu makhoina turel sing asigi akoibadagi khomjinba napi singnangna noma gi lepalaitana pal khaduna turel gi shelbu thingba khaknatana mafam adugi ising nungsit ki phimda chawna ahongba kaya purakpa ngamli malem gi saktam asibu chawna honghanba ngamba jiba singi marakta malem laisharol gi athengba matamda tholakpani hainariba miyoiba ikoishu amani adubu miyoiba aikoidagi hena matik mangam laiba jiba ama hairagadi aikoina karisu leitana khalluba khoi hairiba jiba makhal asini haibada haimanba thokloi malem gi kanglon loi singi matung inna khoi hairiba jiba si malem gi laimai dagi hek mutkraba matung sahi mari muk lairaga miyoiba aikoisu mutki gani hainaribani khujin mamai muktang chawba jiba sina tawba ngambagi thongna asi North America gi beaver singdagi henduna malem gi khwaidigi matik magul lairaba tawge habata tawba ngamba miyoiba aikoigi laibak phawba lepa ngammi haibagi khudam kaya ama ngasidi uba phanglakli Akasbani Imphal na leptana sandok chariba thawram honglakliba ai ngasai khalda Manipur gi 13 chuba tangkakta ngasi puduna lakchari khoina mutkrabada malem gi maraiba Malem gi laimai sida punna khoi makhal lising kun gi mathakta lai haina hiram asida thijaliba akhang hi kayana panari masigi manungda mahum saduna punna hingminnaba haying khoi makhal kaya ma lairi adubu khoi ayambadi ukhong wakhong laikut lairai asobu ugi uthak chingchep amasung nungai marakta maromdom hingjaba lamnak ki khoi singni madugi manungda bharatta tongan tongan ba makhal gi khoi chanipan lom phangi Manipur phangba khoi makhal khara hairagadi khoiren haying khoi nakupi manung khoi asoba khoibi ningthau asina chingbani Manipur yauna Bharat ki awang nongpok thangma maikei de khundariba miyoi singidi khoi hairiba jiba si phurup adugi nat chanabi chinjak amasung lining laison gi thorom singa tana thanaba yadraba mari ama adumak leiduna lakli maikei songi miyoi singna khoi na piba khudol sing haibadi khoihi khoiru khoihiren khoira amasung khoi mapung phadriba khoi masa sing chinjak oina saba yauna tongan tongan ba hiramda sijinaba thengnari khohi amasung khoi singna makhoi gi laimarel da pijanaba akhanna semba khohiren hairiba pot singa sida yauriba masi oiraba polam singa dugi yengduna ayurveda gi laying pathap singda sijinaba thengnari khoiru asina khoiru thamoi semduna laitin gi thorom singda sijinari khoi asi mitai phurup ki oina di magi top top mafam ama kalli haiba yai adungai gi laisharol gi wari ni hainariba lai harau bugi thoromda nongpok ningthau yoremba huitop hauba natraga tangkhul saba haina miyamna khangnariba sina nura bida lakna bagi matau amasung pam yan bagi thongsing laibungda khudol oina tambagi chanabi lai matamasida tangkhul saba sida khoina sikpa amasung siklamneba khoi adu tanaraba matung khoi gi mahu thiraga khohi lokpagi mami chauna tari mitai phurup ki oina yumgi akoibada khoi mahum sarabadi khoi adugi makhal amasung mahum sariba adugi maikei yengduna imung adugi aphapata tai haibagi thajanabi ngasi sulairi khoi sing asigi makhoi gi honaba kanbagi machat adubu miyoiba ikoina tamjafam thoi hainaribani adubu khoi natraga khoi gi mahung gi sakpham lawduna leitengi oiba posak sing khudam oina lik amasung khudopna singba sem saduna sijinaba thengnari mitai nupi singna thodok wathok ama lakwa matamda setliba mayek naibi hairiba phanek makhal asidasu khoi mayek asi yamna pamna sijinaba thengnari
kabui phurup ki nat ki jagoi khoigunalam hairibasi khoina jagoi shabagi mong mato adu tamduna semkibani hainasu Dr. Oinam Ranjit amasung Dr. Kamai Budha kabuina puthokpa research paper Sasing Assessment of the Significance of Ringai Festival asida mayak sengna yauri tangkhul phurup ki oina khohi amasung khoi masa loknabagi lamnaki khoi singbu yoktuna thambagi chanabi khoi kahor amasung tangkhul phurup ka khoi ga lainariba mari asigi matangda Kamjong jilagi Thawai khuldagi khoi yokpagi sinpham pairiba amasung Beekeeping Federation of Manipur gi Vice President gi thausu puriba MR Warmina asumna hai Ukrut district lairi by Aikoi Chingmi gi practice ta khoi tan bache khui kohor haina khangnai khui kohor si magi machinjak asi sa natraga kaujeng adu jay amada thinjillaga mangonda pijabakanda ma kaujeng natraga sa adu chikpa madamda yentu angouba ama maning da kisillaganda mana machinjak to pure hardi magi colony da dum changkhre adungai madamda magi colony to ilai adum uba phangi aikhoi chingmi gidi khoiren achobasi hojik yum da su yokpa yai apamba chaka amada colony adu phajana sare haiba ganda mioi bagi chana bagi insang gi tamaka marketing da around per kg da 3000 tai adun aikhoi gi economic masung aikhoi gi environment phahanba insang napi karigumba tin kang changdaba du da mana khoi yasina tin kang du chathokpi adun aikhoi gi income mahai marong da yil phajana puthokhalli mana khuire asi aikhoi gi hoji gi english da uyung ok haiba pambi asi gi mahi chuppase ma yam pami hoji deforestation haibdi sing yan thatpa aikhoi na yan thatlaga thatha hodaba alternative arrangement ama pidaba aikhoi hoji se deforestation test lairi adobu hoji di aikhoi gi naharon singna masi deforestation asi alternative ama u ama yan thalabdi ama thajinba haibasi practice kanna chathanari ngasidi khoigi masing hantarakpana miyamna pamna sanariba sinjak makhal asi kaithel mamal tangna yonba thengnari amasung sinjak asi ina khunba sing khaktana saba sinjak ama oirakli haibi yai khoina kanaba piriba polam kaya ama amasung miyoiba aikhoigi nat chanabiga naknariba mari asikhak natana apikpa khoi singasina khwaidigi chawbu thodang amasu piri madudi khoina masinjak thiba matamda malemda horiba lei shatpa pambising mana masing haipan leipan kaya amagi mahi panbada amasung pambi makhal adugi suthang thamhoduna pambi adu muttanaba science ki londa pollination hariba thabak asi pangthoi pollination amasung khoi gi thodang gi matangda lamlaki sa usek kanbagi achobu thodang lawriba amasung hiram asida tongan ba lairik kaya ikraba Dr. Khangemam Samungongna asumna phongdokli lei shatpa pambi khudingbaki leida nipa nipi gi kaya labagi kaya among kaya da mong leigani nipa gi kaya sida pollen gre kon gi leirik ariga khangri aga hariba masigi leirik sina nipi gi kaya do riba ka sida tasallaga maru sangu hoyasi warkadai pambi kharadana smaida nipa nipi gi kaya si leiyabda da pulap yamsa basi lei pambi kharadana nipi gi kaya si yawba lei kharadana gi pagi kaya si yawba adi pollen yawba smaida towan lei basi yaw aduna hoidana te akogi towan do insect maruina khoi sing ase masina pollen sing ase mogogi layamada nupagi kaya tagi nupi kaya ta puthokpesin pollination gi tabak se asi khoi sing sin taw ada masi tawna bu dang ta khoi sing ase gi masa se ta akogi mongsa lairemda sendira ko sakta mamada khoi sing ase gi mabuk amasung makho gi saru kai ro sing ase masi patu zom so aduna haiba khoi amana layamada to nguma tamda agi magi asagi matu sing ase da lairik me hansi pagle aduna adu mo khoi aduna amu atopa layamada bu to ngoma tamda mogogi matu da paglakpa lairik me amduna laidugi ipigi kaya se da ta horaga maduna asagi laidu maru sangbo hoi palakadaina aduna ni khoi sing ase na hoi pollination to da khwaidigi na mogoina khudong jaba oiri si masigi thawong asida khoigi masada paliba akupa saruk kayana punsilaga semba compound eyes ki mit ani amasung asamba mamit ahum punna mamit manga amasung makhoi di yauriba manam nambada mateng pangliba kayat singaduna lei singadu thibada mateng pangli asumna malemda horiba pambi makhalgi chada marputara mukti khoi makhal kaya amana asumna mateng pangduna makhoibu muttanabagi achawu maram ama oiri United Nations ki Food and Agriculture Organization gi matung inna miyoiba ikhoina chinjak oina sanariba pambising khudam oina cheng gehu chujak
mana masing uhai wahai amasung thau loknaba thaba pambi yauna apunba chinjak saruk ahum thokpagi amadi khoina mahi palhanbada mateng pangli tongan ba khoi makhal singa sina makhoi gi top mau mato wasina mar moiduna pambi kharagidi tanna thana ba yadraba mari adu thamli खुदमोइना राज्य सिदा मियामना पामना सानरिबा खामेन बारमासिका अमसुंग एनजांगी मथेल अमा ओइरिबा खामेन असिनबा अमदी अलूना सिंगबा पाम्बीगिदी लैसिंग असिगी लैरिक असि यामना कन्ना नक्सिनबना अखन्नबा खोइ खरना महाकी मसा पुंबादु यामना कन्ना निक्तुना बस पॉलिनेशन असि चथै अयुक अंगनबा मतमदा लै सटपा स्क्वाश मिठै लोंदा दसकुसा हाइना खंगनरिबा पाम्बी मखल असिसु खोइना अयुकी अंगनबा मतमदा तोंगदुना माही पालहल्ली हारिबा जीवा सि लेरमद्रबदी ngasi चिंजाक सिंग असिसु लेरमलोय मियोइबना चिंजाक ओइना सानरिबा पाम्बी सिंग असि मखा ताना होहनबा खक नतना अतोप पाम्बी मखल कया अमदी लमलकी सा उसेकी मसुंग युमदो लोइरिबा सा सन येन nganuna singba जीवा सिंगसु मचिंजाक ओइरिबनी मसिगी मतंगदा ओजा खांगेमम सामंगौना मखा ताना सुमना फोंगदोकली मौसा लारेबगी फूड चेन सिस्टम परिंग अमा लेकिन हाइरबा चिंजाकी लंबी परिंग असिदा पाम्बी सिंगु साउ सेक्शन चाबा रि साउ सेक्शन अदुबु समाना इरोलेबदि मिउबना चाबा हाइरबा मसिगी चिंजाकी लंबी परिंग असिगी अहोबो सिदी पाम्बी नो ओइबनिना अजा पाम्बी सिंग अदु हौद्रगदि मथंग मखादा लाकदोरिबा ओइगा अतेते थॉय पाम सिंग अदु अदुमक केरा तोरपटा सजिक लेरक्त बतारगदि सजिक तुबु चारिबा संदु लेरक्त बता संदु लेरक्त्रगदि संदरा होय मिउबद पीरिबा कानम मयाम अमा कोई थबक थना तौबदबु ओरगसु नत्रगा संगी संगोमतो ओरगसु अदु मांगिबता अदुना अखोइना संगी कानबा मयाम दु फंगे हाबा तारगदि सजिक लेतबा याद सजिक तो मरा कायना लेहंगे हाबा तारगदि मकनसिंग अदुगी नदाना दादु सदोनबगी तमक्ता कोई पोरसु अमा ओरगसु माने पोलिनेट मयाम से तुम लेतबसि याद पतस मै तौदना अखोइ मियोबना येरुम चाय येरुमसे कनाना कोई गानुना कोई नत्रगा अखोइगी येनि मसिजा से अदुते कानाना होय अखोइगी सगी पोरसु सेंग ओरगसु नत्रगा मरु मरा केरो मयाम मन ले अदा हारिबा मरु मराउदो मरा कायना पुथौनबगी दमक्ते देम हारिबा पाबिसिना मागी लै साटो मतमदे बरु पोलिनेशन की थबक से फजन तौबता अदा हारिबा दुबी पोलिनेशन कानाना मु तौनी सागी खोइसिंग असरा इंसेक्ट मु तौबता अदा खोइसिंग असि लेतबा तारगा दिक मौसा लारेमिना पिरुगु चिंगाकी लंबी परिंग असे तखिबता अदना मथंग मांगतरपदुना इरोलेबदि खोइ मियोबदा तानी अदुना अकोइ मियोबना पुसि नुसांगना नुवाय याकना लेगे हाबा तारगा दि एखोना अपिपा खोइसिंग असि सुसु अबिन बोजु योकतबता खोइन मुत्खरबदा अखोइगी सिंजाकता हक्चांग फना लैनबा मसल कया विटामिन मिनरल्स कया वालक्तुना अनाबगी मरम कया ओइरक्लोय हाइनिंगाय लैते मालेमगी मफम कयादा ngasiदी इसिंग नुंसित याउना अकोइबगी खलदा अहोंबा कया लाकपना अतोप पॉलिनेशन असि तौबदा थौदांग पुमिनरंबा सा उसेक तिलकांग खुदम ओइना कुराक अमसुंग सेकपिने सिंगबा जीव सिंगी मसिंगसु हंथरक पथ्यांगनरी मसिना मरम ओइदुना पिखरबा जीव खोइ असिना मियोइबा अखोइगी तुंगी लाइबक लेपगी अरुम पोलुम असि पूरी हाइबा याई मखल मखलगी पाम्बिसिंग असि सिंजाकी खक नत्तना फुरुप अमगी नाट चनबिगा मरी लैनबा कया अमसु याउरी मखोइना मुत्खरबदा फुरुप अदुगी मसक ताकलमलेबा चनबि कया अमसु मुत्खिगदौरिबनी खुदम ओइना ताइरेन लांगथ्रै अमसुंग तुलसी पाम्बिना मुत्खरबदा मिटै फुरुपकी चनबिदा मखोइगी मफम अदु करमना सिनगनी अमरोमदा मालेमदा हौरिबा असंगबा पाम्बि कया अमना नुंसित याउरिबा हमलेन नत्रगा कार्बन डाइऑक्साइड हाइरिबा नुंसित अमसुंग लैबाक्ति याउबा इसिंगी इनिन सिजिनदुना नुंसागी मंगालदा मियोइबा अखोइना हिंगबदा चंगद्रबा याद्रबा नुंसा सोर होनबदा सिजनरिबा हमलेन नत्रगा वैज्ञानिक ओइबा मरोलदा ऑक्सीजन हाइरिबा नुंसित असि पुथोई असुक मरु ओइख्रबा थौदांग असि पांगथुकलिबा पाम्बिसिंग असि खोइ हाइरिबा जीवसिंग असिना करमना पॉलिनेशनगी खुथांगदा मतेंग पांगी हाइबा अदुदि खंगनरबा वाफमनी असुमना खोइसिंग मियोइबगी मपुंग ओइबा सिंजाक फंगनबा खक नत्तना हिंगबा अमसुंग सीबगी लंगदाइदा लेपदा खेनरिबा मियोइबा अमगी नुंसा सोर होनबदा चंगलिबा नुंसित असि फावबा पिबिरी हाइबा याई अदुबु महौसागी फिबमदा मियोइबा अखोइना अहोंबा कया पुरकपना नोंजु नुंसा इसिंग नुंसित अमदी कुम अमगी मोंग मतौदा खेनबा कया अमा उबा फंगली ngасidi मालेमदा लैरिबा मियोइबा बिलियन 9.1 हिंगनबगी खुदोंग चाबा येंगदुना मिकुप खुदिंगी पाक चाउरबो उमंगसिंग कोकथोक्तुना शहर अमसुंग खुंगंग कया अमा लेप लैतना नौना संदोकली राज्य असिगी फमनाइबसिंगना हौकिबा इंग 1938 लिसिंगनी कुनमाथोइ फावबदा राज्य असिगी स्क्वायर किलोमीटर 463 पाक चाउबा उमंग असि कोकथोक्रे हाइबगी वाफम थंकिबसु लैरबनी साखुटपगी लमजल याउरिबनी हाइदुना मालेमगी लेबाक खरदा अरिबा मतमदगी लेरक्लबा फॉसिल फ्यूएलसिंग सुंदोकपगी थोंगसु कन्ना सथरकली
ꯐꯣꯁꯤꯜ ꯐꯨꯑꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯏꯟꯖꯤꯟꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯔꯈꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯥꯒꯠꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯈꯜꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯤꯡ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯟ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ, ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯐꯨꯗꯁꯤꯡ, ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯁꯤꯡꯗ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯐꯨꯠꯄ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯗꯨꯅ ꯏꯀꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯅ ꯏꯆꯥꯎꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦ ꯊꯥꯗ ꯗꯤꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯌꯁ 52.8 ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌా ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯀꯌꯥꯅꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯪꯊꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯈꯜꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯣꯊꯍꯧꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯐꯪꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖ ꯁꯤꯡꯖꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄ, ꯆꯤꯡꯗ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯃꯦꯁꯤꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯃꯆꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯜꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯅ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯄꯦꯔꯥꯁꯥꯏꯇꯤꯛ ꯇꯤꯟ ꯕꯦꯔꯣꯋꯥ ꯃꯥꯏꯇꯁꯀꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏ ꯃꯄꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯊꯍꯟꯕ, ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯝ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯀꯣꯂꯣꯅꯤ ꯀꯣꯂꯥꯄꯁ ꯗꯤꯁꯑꯣꯔꯗꯔ (CCB) ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯍꯔ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯟ ꯈꯣꯡꯂꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯏꯀꯣꯂꯣꯖꯤꯀꯦꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯖꯔꯅꯦꯜ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯏꯀꯣꯂꯣꯖꯤꯗ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯈꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯔꯁꯥꯌꯟꯒꯤ ꯇꯤꯜꯍꯥꯠ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯑꯣꯅꯤꯀꯣꯇꯤꯅꯣꯏꯗꯁ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯤꯜꯍꯥꯠ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯆꯥꯏꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯑꯣꯅꯤꯀꯣꯇꯤꯅꯣꯏꯗꯁ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ ꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ICAR ꯂꯝꯐꯦꯜꯄꯥꯠꯇ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ R.T. ꯅꯤꯉꯣꯝꯕꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫
Thiamethoxam imidacloprid clothianidin haiba neonicotinoid group of insecticides the chingi maze tin hapagi oinadi yam phaba insecticide makhalamani Thiamethoxam ga imidacloprid ka se maze seed treatment da su season ai basina hena environmentally safe oeba aduga foliar application haina koi pambi da chariba se sisine ba akoi gi khoi sing sida yamna sihalli se ado neonicotinoid group of insecticides se akoi India khatang nate United States da adagi European Union da su phazana season of insecticide makhalamani ado sum yengo matam sida akoi gi khoi gi masing se am handare adagi khoi gi diversity makhal gi khoi mayam se sum handare habise sum ngam be eba the researchers from different parts of the world in moina sum thisal luba matam da scientifically proved tawrabane ba that neonicotinoid group of insecticides na khoi gi masing aduga makhal se tahalle habise ado ban tawkhre neonicotinoid group se seasonal gum si hena khoi gi damata aphaba thoktaba hidak oina seasonal sen ado akoi India da di farmers sung yam pamnai aduga seasonal ba su toktrib commercialize dum oil labor dum phangani farmers sing na khoi gi masing se tahalloi adagi makhal se hengat han ge hai taragadi any makhal of insecticide na traga napi hana ba weedicide oigera na traga laina gi namakta kappa akoina fungicide khoi si se ayukta kapi gano hai ba kai gino hai da ayukta di khoi gi gano sing se na traga any beneficial insect moi se loina mak ayukta machin sak thiba chatleba farmer ayam bana di dum ayukta si komba gi ni khangde kaptho eba to ya taragadi any phattaba toxic chemical yauba pot se napi hidak oigera na traga khoi gi tin hidak oigera kang hidak oigera na traga kokai suza gi laina thengna na ba fungicide oigera nungsa gi mangal se kitang handare e na haiba do nungsa se evening do wina evening hours na traga late afternoon hours sida sina khoi gi keno se khara handagani ngasigi hongliba ingasai khallasina kum amagi ritu sing lakpagi mong mato masung matamda khenarakpana lei singda yauriba lairiki masing hantarakpa masung lei shatpagi matamda su ahongma kaya ama lakli masina maram moiduna khoi singna masagi matam naina sathajaramba masinjak thiba marum kokpa aingba matamda mahumda leiba yauna makhoigi mong mato singasi atenba matamda ahongma kaya purakli ngasidi haukiba sahi chamamuk asida lamlaki khoi makal tangkai hena malemgi leimaidagi mutkre haina panari China gi Sichuan province ta ngasidi khoising masing hantarakpana mafam asida thariba malemgi mafam kaya da miyamna pamna leinariba Sichuan naspati makal asigi pollination asi sinmi singna khutna tawbugi mawong lakli Food and Agriculture Organization gi matung inna leibak asida khoi gumba pollinator singi masing hantarakpaga loinana makhoina mahi panbada tengbang lamba pambi kaya gi pothok ngasi tapna hantarakli masina lau singubada tangjaba mioi kaya leiba Bharat kumba leibak-tadi achauba saitheng ama oirakadori mioi baikhoina malemgi ainga sai khallasi thugairubana ngasidi aikhoi damak mateng pangbiramba jiba singi khongul mutkiba khaknatana mioi ba aikhoi isamaki tungge laibaksu awafamda insilabra haibu wahangasi hangjaba matam madu yoraklei khoi hariba jiba si kalhobana aikhoi mioi bana chinjak ta tangjabadu ngakpi senbi gadori amasung makhoina malemda horiba pambi singasi hingnanaba lauriba thaudang asi yenglaga honglakliba ainga sai khalla sisu ngak senbagi thaurang singda achauba saruk ama oigadori khoi sing kannanaba khongthang oina makhoina pamjaba hailei thabiba rasayan har amasung tilhat hidak singi mahutta akoibagi phimda sohloidaba pambai sisinaba sahargi mafam singda tongan ba khoi singna mahum sanaba mafam pibiba lamlaki khoi lokpagi mawongda khara semtok sadoktuna khoi singi masingsu hanthanabu pambai thiba madi hiramasida environmentalist amasung baiganik singna kharagi hena thijinbasi tangai fadi law singugi ain sing masung umang kokthokpa thingbada masig mari lenaba mioi singda ahenba sakti piba sisu tangai fadi mahausa gi phibong kanbada aikhoina karisu ahongbu purakpa ngamloi haina wakal sontharabadi apikpa khoi singna makhoina lauriba chawraba thodang adu yenglaga afaba khongthang adu thangbada kharadang oirabasu pangal soidan hafam thoi matang asida Akashvani Imphal-gi pau kangbuna leptana sandokchariba thoram honglakliba ainga sai khalda Manipur-gi 38 suba tangkakta khoina mutkrabada malemgi maraibak loijare thoramasigi aiba khetrimayum biros thoram puthokpa thoksom Jogendrajit lanthok sakhiba ngangom kiran